IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Baligian na ilepas ti 52nd Nutrition Month celebration babayan ti culminating program ken awarding ceremony iti LGU Paway. Dahito ket binigbig na dagiti di magatadan a kontribusyon dagiti Barangay Nutrition Scholars wenno BNS iti munisipyo iti Pinangiduras iti nutrition advocacy iti grassroots level. Naisentro ti selebrasyon iti tema Nutrisyon at kalikasan ating alagaan. Anang ipaganetget iti panagsisilpo ti umno a nutrisyon, seguridad ti taraon, ken panangkosistiner iti aglawlaw. May isa ka dagiti tampok ti selebrasyon ket ti Cookfest, anang ipakita dagiti Barangay Nutrition Scholars ti Paway, iti kinalaingda iti pinagluto babaen iti pinangisagana da kadagiti na sustansya, makabael ken nainsiriban na putahe babaen ti panagusar, kadagiti ramen a magunod da iti lugar da. Intampok ti aktibidad ti kinapateg ti panagsagana iti makapasalon at ataraon bayat ti panangitandudo kadagiti sustainable food practices ken ti responsable apan nakausar dagiti natural resources. Saan laing nga nagserbi ti Cookfest kas friendly competition no diket may nga aktibidad nga edukasyonal anang ipakita no kasano a may sagana dagiti na sustansya at taraon babaen ti panagusar kadagiti madanon ken si papanunot iti aglawlaw aramen babaen kadagiti presentasyon da pinatibker ti BNS ti mensahe amang rugiti nasaya at nutrisyon iti taraon ken responsable a panagaywan iti aglawlaw. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.